Ay izi, sakar ugada. Di zzman akk amezwaru, akka i d-ttawin taqsiṭ. Yiwen wergaz ad d-iḍḥu, yiwi-d tislit d tajdiṭ. Xemsa d tanuṭ neɣ setta, taf-d axxam a wi wen-iḥkan, tid-nni xeddment ccɣel, di nettat la teggan kan. Ass-nni ad d-yekcem yasem si tlawin n wayetma-s. Yelta telha-d d ccɣel-is, ar nettat teṭṭes nanna-s. Yenna-as: "Ttxil-k ay izi, zziwzeḥ sakar ugada, wa yewwi-d wa wer d-iwwi, wa d lalla wa d menwala." Yenna-as yizi i winna ur ssakint tnuḍi, d acu ara s-yexdem a gma usaki n yizi meskin? Tamɛayt-iw yella-tt lemtel, uḥdiq ifehhem s timmi, awal mazal-t ikemmel, i mehbul ar d as-nini.